wasallim alaihi. Kita mulailah. Jadi sebelum kita membaca kitab sifat 20, yaitu menjelaskan tentang masalah keimanan atau kepercayaan kita kepada Allah, yaitu Tuhan kita, Tuhannya orang Islam, kita membaca astaghfirullah dahulu 3 kali, dan kita membaca asyhadu alla ilaha illallah pun 3 kali juga. Mudah-mudahan dengan berkah pembacaan kitab dan dengan berkah pembacaan astaghfirullah, mudah-mudahan kita diselamatkan dunia wal akhirah beserta keluarga kita, anak kita, orang tua kita, dan seluruh jiran tetangga kita, dan juga seluruh umat Islam, seluruh orang yang beriman juga. Mudah-mudahan juga nantinya apabila kita sudah dimatikan lawan Allah, mudahan kita dikumpulkan dengan bersama orang yang baik-baik sebenarnya, dengan berkah kita, dengan berkah orang-orang soleh, dan juga yang paling besar dengan berkah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita mulailah, biar kita mulai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم على به ما نوى شيخنا وفي سلفنا الصالح وبه سند إليه ومشايخنا ومعلمينا وأستاذنا ووالدينا وأجدادنا ولجدادنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات بسر الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ighfir li wa liwalidayya amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa azim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al-azizil alim. عدد كل حرف كتب ويكتب عبد الآبدين وظهر الظاهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Sifat yang ketiga yang wajib kita ketahui, yang wajib kita kenal, yang wajib kita tahu dan kita yakinkan, yaitu sifat Allah Ta'ala bersifat baqa. Baqa artinya Allah itu kekal, maka mustahil dihubungi atau diikut campur dengan adam, dengan yang baharu atau dengan yang diciptakannya. Dalilnya firman Allah Ta'ala, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram, yang artinya kekal zat Tuhanmu yang mempunyai kebesaran, yang mempunyai nilai kebesaran dan yang mempunyai kemuliaan. Maka sepantasnya lah, sepatutnya lah
bagi orang nang imannya kuat atau iman nang mu'taqid bahwa ia ingatlah ya, bahwa ingat ia akan mati, akan kematian, supaya ia bisa banyak istighfar, bertaubat, kembali pada jalan Allah Ta'ala. Alhamdulillah, kita ini malam sedikit membahas di dalam kitab Sifat 20 yang dikarang oleh Habib Utsman Betawi, yaitu sifat bakoknya Allah Ta'ala. Kita sebagai orang yang beriman, sebagai orang yang Islam yang syukur alhamdulillah, kita juga dijadikan umatnya Rasulullah, ada berisi kewajiban, ada mempunyai kewajiban yang diantaranya kewajiban kita yaitu menuntut ilmu agama. Yang diantara yang kita tuntut itu 3 ilmu agama. 1 ilmu tauhid, yang kedua ilmu fikih, yang ketiga ilmu tasawuf. Nah, adapun malam ini yang dibahas ilmu tauhid, yaitu ilmu tentang iman, tentang kepercayaan, tentang keyakinan. Nah, dibahasnya di sini sifat Allah nang bako, yaitu sifat Allah itu kekal. Kekal, artinya kekal itu kadada kisah garing, kadada kisah kurang, kadada kisah-kisah berubah. Pokoknya kadada perubahan yang ada di diri Allah Ta'ala, di zat Allah Ta'ala itu kada mempunyai perubahan. Sebagaimana contohnya, umpamanya seandainya ada orang mengatakan Allah Ta'ala itu bisakah garing, bisakah sakit, jawabannya kada mungkin Allah itu sakit. Nah, itu satu. Yang kedua pulang dicontohkan, bisakah Allah Ta'ala itu kada kuasa? Ada, Allah Ta'ala itu selalu kuasa, dan kuasa Allah berkekalan. Nah, itu kewajiban kita meyakini yang kayak itu. Kada boleh kita sedikit pun meyakini bahwa Allah tuh ada bisi sifat kurang. Kada boleh. Karena ujar guru, seandainya kita nih biasa, kita kebanyakan seandainya kita kurang ingat lawan Allah, kurang juga keimanan kita di situ. Kadang kalanya seakan-akannya kita menganggap Allah Ta'ala ini berisi sifat kurang, karena kita kurang juga ingatnya. Nah, tapi kalau kita ingatnya banyak, ingatnya sudah kuat, insya Allah sifat-sifat Allah Ta'ala yang kesempurnaan itu kita kuat juga, karena ingat kuat. Nah, itulah intinya diingat tadi, intinya diingatan tadi, ingat. Nah, kayak contoh umpamanya kita pas meminum banyu ini kita ingat banyunya banyu setrup ya, kalau lah biar sebagai contoh. Jadi kita minum banyu, atau sebelum kita minum banyu, atau sudah kita minum banyu setrup ini, kita ingat bahwa yang kita minum, yang sudah kita minum, yang sebelum kita minum yaitu setrup. Nah, intinya diingatan situ. Tapi kalau seandainya ingatan kita kurang lawan Allah, kurang juga berarti tadi kurang. Intinya diingatan ya, kalau lah sampai di dalam sembahyang itu apa aja? Wa aqimis salata li dzikri. Sembahyang, dirikanlah sembahyang itu di dzikri, untuk mengingat aku ya Allah Ta'ala. Jika bahasa kitanya tuh sembahyang itu kenapa jadi ada? Karena di situ tempatnya kita mengingat lawan Allah. Jadi bahasa di dalam bahasa orang yang bertauhid lawan Allah, nya sembahyang wajib ingat lawan Allah. Karena boleh kada. Maka di dalam situ pulang di dalam takbiratul ihram yang pertama tuh hukumnya wajib tuh mengingat niat tuh. Kalau seandainya itu kada wajib, kada sah sembahyang orang tuh. Nah, di dalam takbir yang pertama tuh wajib ingat. Dan juga yang berkata Mu'adz bin Jabal, ujar sidin, siapa yang sembahyang seandainya inya memikirkan orang yang di sebelah kanan dan kirinya, bahwasanya itu orang sembahyangnya sia-sia. Ujar sidin. Kenapa? Karena sembahyang itu khusus yang kita pikirkan ingat lawan Allah, bukan ingat lawan yang di samping kanan samping kiri. Nah, itu bang ya Allah, itu kadang-kalanya kita kada terperhatikan tentang masalah itu. Padahal kita sebenarnya seharusnya sebaiknya masalah sembahyang ini kita perhatikan baik-baik deh. Sebaik-baik kita perhatikan. Sampai-sampai ujar guru, jangan sampai di dalam sembahyang itu sama sekali kita nih kada ingat.
jangan sampai kada ingat. Jangan contoh kita pas membaca Al-Fatihah itu jangan sampai kita kada ingat. Seandainya kita tuh kada ingat, seakan-akan yang kita ucapkan nih hanya sekadar buayannya aja kita ucapkan, apa ya buayannya. Nah, peribahasa orang wah ini tuh gombalnya aja. Nah, sedangkan yang melihat itu, sedangkan yang kita utarakan itu orangnya tahu lawan kita. Seandainya kita nih mengucapkan aja tapi kita kada ingat, Allah Ta'ala tahu lawan kita. Apa balasan daripada Allah kira-kira? Baikkah burukkah balasannya ya kalau lah. Nah itu Pak. Jadi mudah-mudahan dengan berkat pelajaran, dengan berkat ingatan langkah kaya ini, mudah-mudahan sembahyang kita yang asal muasalnya kurang ingat di dalam bacaan, di dalam takbir, di dalam sujud, mudahan ingat ya kalau lah, mudahan ingat. Seandainya nih kita kada ingat, akan aja gen satu. Seandainya kita artinya dalam kita dalam yang kita membaca itu kita kada tahu di arti, kita ingat akan ini kebesaran kemuliaan yang Allah berikan kepada kita, itu aja sudah tinggal. Atau seandainya ini anugerah daripada Allah Ta'ala, itu aja lagi tinggal. Seandainya kita kada tahu arti dalam yang kita baca itu jangan kita ingatkan lah. Sayang dalam sembahyang kita kada ingat le. Apa aja dalam Quran inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sembahyang ini amun bujur-bujur inya kada mungkin memperbuat nang keji dan mungkar. Kada mungkin kalau sembahyang bujur. Sembahyangnya betul, tapi kalau sembahyangnya kada bujur, ya itu tuh bisa tegawi nang macam-macam tuh. Yang bisa menculasi orang, yang bisa berdusta tuh. Nah itu kadang-kadangnya kayak itu. Jadi seandainya kita nih masih bisa tegawi nang kada-kada, berarti sembahyang kita nih kada bujur lagi. Lah, kada bujur. Kenapa Quran? Bang sudah memandang kayak itu. Quran ini mukjizat. Quran ini kalamullah, kada mungkin dusta Quran nih. Quran kada mungkin dusta. Seandainya kita kurang bagus kelakuan kita, berarti sembahyang kita kurang bagus, kurang baik sembahyang kita. Sampai tertulis di dalam kitab Muraqil Ubudiyah, ujarnya Syekh Nawawi, ujar sidin orang yang sembahyang, seandainya kada ingat dengan yang dibacanya, seakan-akan orang itu mabuk di dalam sembahyang. Mabuk artian di sini nih seakan-akan orang mabuk ini yang dihadapinya orang tuanya. Jadi kayak orang tua melihat anak mabuk ya jengkel, kalau lah jengkelnya luar biasa. Mun anak di hadapan mabuknya di hadapan si orang tua tadi, seandainya orang tua itu kita, nah itu jengkel luar biasa. Seakan-akannya nang kayak itu Syekh Nawawi tak. Seakan-akannya dikarenainya juga kada ingat nang inya baca itu, nang inya membaca tuh nak kada ingat. Nah itu Jepang masalahnya. Nah kayak contoh Bismillahirrahmanirrahim. Ya kalau itu bahasa kita tuh bahasa munajat kita lawan Allah. Bahasa artinya tuh apanya? Dengan namamu ya Allah, dengan namamu ya Tuhanku, Ar-Rahman nang maha pemberian, Ar-Rahim nang maha kasih sayang. Kan gitu bahasa kitanya. Seandainya bahasa hati itu kada ada, kayak apa kita di hadapan Allah? Sedangkan kita sekarang di dalam hadratullah sembahyangnya kita nih, kita di berhadapan lawan Allah Ta'ala tuh kada gampang-gampang sembahyang nih, berhadapan luar biasa kita lawan Allah. Ini Allah lah, Allah kita nang siang malam nang memberi nikmat lawan kita, dimintakan sidin 5 waktu aja untuk berhadap. Itu pun kata seberatan panjang waktu nang diminta, masa kita kada kawa ingat ya? Seandainya full masa kita kada kawa ingat, kan antik kita nih. Nah itu aja bang, itu aja. Batu pulang di kalimat pulang Alhamdulillahirabbil alamin, segala puji-pujian terkhusus hanya untukmu ya Tuhan. Tuhan ulun nih nah, lil alamin, Tuhannya alam semesta ya kalau nah kayak itu. Sampai pulang waladhdallin, dan jangan jadikan orang yang sesat kami beratan ya kalau amin kabulakan. Nah itu mudah-mudahan ingat leh, mudah-mudahan kita ingat. Seandainya juga jadi guru kita nih hendak mengatakan kada kawa, kita ingatkan Allah nang melihat kita barang.
Seandainya kita nih anak mengatakan sidin kita kawa, jadi kita anukan kita bayang-bayang kita musyahadahakan bahwa Allah nang melihat kita, seakan-akan kita tuh dilihat kita harus lawan Allah Ta'ala. Nah itu Jepang lagi lah itu. Mudah-mudahan kita seakan-akannya kita pegawai ibadat itu kita harus dilihat, kita harus, mudah-mudahan ya Allah. Jadi kita kada lagi sembarangan di dalam ibadat, insyaallah kada sembarangan lagi, entah itu membaca Qur'annya, entah itu duduk di rumah sorangan sendirian di rumah baca tasbihnya kah, membaca salawat kah, atau membaca yang lain-lain kah sendirian nih. Jadi kada lagi sembarangan, sudah hati adalah hati yang kada sembarangan lagi. Ini karena sudah paham dah Allah melihatnya, Allah tahu lawannya. Nah itu Jepang lagi kita, itu kurangnya kita di situ Bang. Itu kurangnya kita di situ. Tapi mudah-mudahan kada kurang lagi kita lah, mudah-mudahan. Tapi insyaallah hubungan ini kada mau kurang insyaallah. Bahkan lebih lah. Lebih lawan Allah Ta'ala. Nah kayak contoh tadi yang kita baca apa tadi syairnya, Ahmad ya Habibi itu ya kalau lah dia. Ahmad tuh mengiong ngaran Nabi kita tak. Ahmad ya Habibi, wahai Nabi Muhammad, Habibi engkau itu kekasihku. Itu Rasulullah tuh model kayak bahasa tuh melihat banar lawan nang tukang syair tadi, melihat banar lawan orang nang hadir di waktu menyambat ngaran sidin, seakan-akan menonton di hadapan kita. Ahmad ya Habibi. Nah kayak apa perasaan kita tuh seandainya kita tuh dilihat di lawan Rasulullah ini kesenangan banar, amun nama sidin tuh dikiau banar. Kayak apa? Makasih Rasulullah ini pulang orangnya luar biasa penyayang lawan umat-umatnya. Imba tuh si umatnya pulang senang memujinya. Ya Allah lah. Dipuji-puji. Jadi tergantung kita aja Pak lagi jual nang memujinya nih, yang hadir di dalam memuji Rasulullah. Apakah kita yakin didengari lawan Rasulullah ataukah ada yakin kita? Nah tinggal itu aja lagi. Ya jadi dulu apabila sudah yakin, apabila sudah kuat di situ, insya Allah getarannya tuh kelihatan, getaran hati nang orang nang memuji Rasulullah tuh kelihatan sampai menusuk ke dalam hatinya itu, ya langsung bergetar hatinya tak. Nah itu tuh lah, sebagaimana contohnya yang tadi dibaca syair atau kayak itu. Apa aja? Ya aunal gharibi, itulah ya aunal gharibi tak. Sampai apa? Jita bil Qur'ani, engkau datang dengan membawa Al-Quran tuh. Jadi jaga bahasa kita tuh Rasulullah, nah mau umatku senangnya aku dipuji nang kayak itu ya Rasulullah. Itu siapa nang memuji, itu siapa nang di samping nang memuji itu siapa nang mendudukan di situ tuh ya Rasulullah, kayak itu tuh diingatkan dengan Rasulullah. Nah tergantung si kitanya, ingatkah kadakah kita di waktu itu? Ingatnya aja lagi tinggal. Ini masalah ingat lawan kada ingat. Mun kada ingat gila tuh berarti lah. Nah itu Bang, mudah-mudahan kita ingatan masalah kayak itulah, mudahan ingat. Nah kayak kita contoh ini malam duduk nah di majelis ilmu nang uji Rasulullah juga, bahwa majelis ilmu tuh taman-taman surga yang Allah, riyadul jannah, taman-taman surga yang ada di alam semesta ini. Ya majelisul ilm, ya majelisul zikir, itu majelisnya ilmu, itu majelis nang sama kena di taman-taman surga. Insyaallah ada balasan kita, ada wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Allah taala kada pernah lupa dengan apa yang kita kerjakan. Insyaallah Allah taala tuh kada lupa. Kita jangan lupa ya kalau Nabi. Insyaallah ini malam kita insyaallah dinilai orang baik insyaallah. Mudah-mudahan baiknya kita orang empat jiwa baik. Mudah-mudahan kayak itu berataan. Insyaallah. Jadi puji aja Rasulullah itu terus kita apa bisa kada apa. Yang penting kan ada aja rasanya tuh kada apa. Nah kayak contoh di sini, nah kayak sifat baqa, nang disuruh kita banyak-banyak ingat lawan kematian. Istilah biarlah dan membanyaki istighfar. Nah mudah-mudahan istighfar itu minta ampun lah biar. Minta ampun banyak-banyak lawan Allah Ta'ala. Boleh dengan bahasa kita atau bahasa Arab sembarang kita,
hendak pakai bahasa Cina, kamu tahu kata bapak Thailand nggak situnya, hendak ada jadi masalah. Yang penting niatnya kita minta ampun lawan Allah Ta'ala. Jangan bersopan-sopan, jangan bermalu-malu, hendak minta ampun lawan Allah Ta'ala lah. Apa non disepanakan? Disepanakan tuh apa? Sidin tahu aja loh kita. Sidin nang ngolah kita. Kalah-kalah nang tukang bualakan mani kita nih kalah-kalah. Ya. Jadi jangan bersopan-sopan kalau hendak minta ampun. Gesan Allah jangan sopan-sopan. Jangan sopan-sopan. Ampuni ulun ya Allah, ulun banyak dosa ya Allah. Pada Bapak ampuni, diampuni sidin insyaallah. Diampuni, yakin kita diampuni lawan Allah. Kenapa kayak itu jar? Allah pengampun. Allah gelarnya maha. Adanya kurang pang sudah maha atau pengampun luar biasa. Pengampun Allah Ta'ala tuh sampai tertulis di dalam asma yang 99 Ar-Rahman. Jelas saja Ar-Rahman tuh maha pemberian, penjulungan ya bahasa Banjar. Ya bahasa kita ini apa? Pemberian. Apa aja yang diminta diberi harus lawan Allah Ta'ala tuh. Apalagi orang yang beriman, apalagi umatnya Rasulullah, apalagi mintanya yang baik-baik ya ulang nih. Jadi kada mungkin, kada boleh kita orang yang beriman, orang yang belajaran, orang yang senang mencintai orang-orang soleh, kada boleh kita kada yakin dengan sifat Allah Ta'ala yang Ar-Rahman tadi, kada boleh. Jadi wajib kita mengimani, wajib kita yakin Allah itu Ar-Rahman. Ar-Rahman, kada boleh kada. InsyaAllah pikuti sampai mati yang kayak itu. Ikuti aja selama yang kita pinta tuh baik. Yang kayak contoh, ya Allah ulun banyak dosa, ampuni ulun ya Allah, diampuni. Asal bujur-bujur minta ampun, asal bujur-bujur ya Allah, orang tua ulun yang sudah meninggal, ampuni ya Allah. Ulun seandainya melihat kisah-kisah baharian inya bisa menjulasi orang, inya bisa berdusta lawan orang, ulun tahu ya Allah. Nah, sedangkan orang yang inya dustai itu sudah juga meninggal, jadi ulun kada kau lagi mintakan ampun. Nah sekarang ulun mintakan ampun kuitan ulun yakin biar ini pemberian, biar ini pengampun, ulun yakin kayak itu minta kayak itu dikabulkan, insyaallah dikabulkan. Percuma batulis ngaran Ar-Rahman amun kada dikabulkan, percuma. Kita buka karena kita ma'rifatullah, kita buka Taqribul Wusul kitabnya, jelas disitu dikisahkan tentang sifat Allah Ta'ala yang Ar-Rahman. Minta selama masih bagus mintaan, selama masih bagus doanya yang dipinta. Tapi kalau nang kada bagus jangan mintai. Seandainya kita sayang lawan orang tua, pintai baik-baik orang tua, terus didoakan orang tua. Seandainya kita kurang dalam kebaikan, minta kita, ya Allah ulun kurang menggawi kebaikan, ulun koler dalam menggawi kebaikan. Dia nuai ulun ini di apakah dirajin-rajinakan ga ulun yakin pian jua nang menggerakkan ulun, pian jua nang berkehendak lawan ulun, minta ulun lawan pian nang itu ya kalau pian. Atau seandainya bujur nang masalah dunianya nih, ya Allah ulun ini duit kurang, utang banyak, umpamanya minta umpama kayak itu, umpama bisi hutang jual kan kayak kita minta kada apa-apa, mintai. Ya senang Allah Ta'ala tuh mau diminta itu senang Allah Ta'ala. Apa aja la yas'aluni illa stajab, ya Allah Ta'ala. Aku tuh senang pada dimintai. Tidak ada orang yang meminta lawan aku kecuali ku kabulakan, ya Allah Ta'ala. Aku senang rintihan orang yang mau minta, aku senang rintihan permintaannya orang yang beriman, orang yang alim, orang yang tahu di ilmu agama itu. Aku senang melihat rintihan mereka itu, ya Allah Ta'ala. Disayang gila Allah Ta'ala. Ini kita seandainya nih kita biasa sudah meminta terus nih Allah Ta'ala, insya Allah kita di dalam kehidupan ini tak aman sedikit. Kalau kasah tak kurang juga sedikit karena mengharap ke orang kada lagi juga sudah dikarena rancak sudah keseringan sudah kita meminta lawan Allah Ta'ala. Itu bagusnya hikmatnya tak kita kebanyakan minta lawan Allah Ta'ala. Tapi kalau seandainya kebalikannya yang kita pinta selain pada Allah, atau nang kawan kita kah, atau bos kita kah, atau nang lain daripada Allah kebanyakan kita minta, nah itu tak bisa jadi jauh kita lawan Allah Ta'ala. Dan banyak kalau kasahnya, banyak kalau kasah.
Banyak kalau bahasa. Apa aja? Al makhluk la yadur wa la yanfa'u. Semua makhluk ininya kada bisa memberi mudarat dan kada bisa memberi manfaat. Yakin aja juga sudah kita ya kalau yakin. Orang Islam wajib kayak itu ya kalau lah. Orang Islam tuh wajib kayak itu. Kita habisi Tuhan ya Allah, kita habisi Allah. Allah nang maulah surga, Allah nang maulah neraka. Orang baik kalau tulis di dalam Quran masuknya ke dalam surga. Orang jahat, orang kada bagus kelakuan masuknya ke dalam neraka. Tertulis juga di dalam Quran. Itu dikisahkan lawan Allah Ta'ala. Jadi seandainya kita hendak baik masuk ke surga, umpati nang apa nang di dalam Quran, umpati nang dianjurkan oleh perguruan kita. Kita hendak bagus, kita hendak nyaman, berkekalan nyamannya kita. Tapi kalau seandainya kita hendaknya kada baik, hendak kita nyaman di dunia hanya silahkan kerjakan hasil semau kita silahkan, tapi kena tanggung resikonya ya kalau lah. Namun dunia ini ya sudah kita paham ya sudah, intinya kada kekal dunia ini, pasti kada kekal, pasti kada kekal. Apapun kada kekal di dunia ini. Mau inya manusianya, kamu bendanya, kamu alamnya, seberatan kalau mau kekal. Contoh umpamanya di Kalimantan tuh kena kada bisa banjir aja, di Kalimantan tuh kada bisa gempa aja, gempa kena. Lihat ya, oh lihat ini bukan bumi inya, ini bumi Allah Taala, ini bendanya baru, lain Allah Taala. Ya kalau Kalimantan ini lain Allah Taala kalau lah. Ini baru tuh berubah-ubah. Kita ini makhluk ini berubah-ubah sebenarnya. Kadang di kiri kita, kadang di kanan kita, kadang panas kita, kadang hujan kita. Kan kayak itu kalau nih. Nah itu bang kita nang baharu nih. Ya kalau leh. Nah jadi kita meminta ya lawan nang kada baharu. Kita meminta lawan nang kada baharu. Nang keintiannya aja itulah, keintiannya ini malam di kisah Baqarah itu banyak ingat aja kita lawan Allah. Banyak kita ingat. Ini Allah orangnya kekal, adapun kita orangnya kada kekal. Adapun kita orangnya lama, adapun kita orangnya bisa mati. Namun seandainya kita bisa mati, banyak beristighfar kita lawan Allah. Banyak minta ampun, bujur-bujur kita lawan Allah akan dosa nang bahari-bahari. Nah itu Jepang banyak minta ampun kita lawan Allah. Nah tempat yang paling bagus tempatnya minta ampun di keadaan kita beribadatan, di antaranya baca Quran. Paling baik lagi di dalam sembahyang. Paling bagus lagi itu di dalam sembahyang. Barangkali kena dilajari ya pengamatan melajari diri supaya diri ini ingat di dalam sembahyang ya pengamatan astagfirullah atau bacaannya tuh ditekan sedikit kah. Kayak contoh dahulu umpama bacanya kayak ini takbir nih. Wassalli ya, fardhu isya. Kayak itu tuh lemah nih. Tekan sekali lagi nih. Jadi kita nih hendak mendidik kita tekan wassalli fardhu isya arba'a raka'atin mustaqbilal kiblati lillahi ta'ala. Kita tekan kita hendak niat melatih supaya kita nih ingat lawan Allah di waktu itu. Jadi kita latihnya kayak itu. Jangan lagi boloyo-loyoan. Soalnya kita disaksikan orang, masalahnya ini kita di hadapan orang yo. Sumpan kita mau di hadapan orang nih kita sembarangan. Kadusakin Allah Ta'ala. Bos saja tuh kita lah. Bos saja tuh kita disuruh bos di hadapan bos bergayaan jaka kakanakan ku jinjit aja bos nih ya jaka kakanakan ku jinjit ini soalnya main-main di hadapan aku ada ini Allah Ta'ala ya jadi guru jaka aku tuh jadi Allah Ta'ala ikam duduk ku cubit murid ikamnya sini ikam berdiri ku jinjit jaka aku yang jadi Allah Ta'ala nih. Tapi untung kita diisi Allah Ta'ala ini penyayang dan syukurnya. Makanya dulu cocok benar kita dijakanya dihukum setiap hari oleh Allah Ta'ala cocok dengan kelakuan kita nang ada nih. Kadang lupa kita, kadang kada ingat kita, kadang menyambati sesama kita disambati juahan. Jadi sama. Jadi ibarat kelakuan kebaikan tuh kebanyakan nang jahat yang kita kerjakan daripada timbal nang baik dah. Mudah-mudahan dengan berkat bujukan gitu ya kalau mudah-mudahan bertambah keimanan lawan Allah, mudah-mudahan bertambah juga ingat kita lawan Allah ya Allah mudah-mudahan. Intinya jangan lagi kada ingat gitu aja tuh, ingat aja intinya. Pun kada ingat masukkan dalam rumah sakit jiwa ya Allah ya.
Habis nah sampai situ. Wallahu a'lam bishawab. Sampai situ aja dulu labian. Mudah-mudahan dengan berkah pembacaan kitab sifat 20 kita semua berataan kita, mudah-mudahan iman kita dikuat-kuatkan lawan Allah, dan mudah-mudahan kita diingat-ingatkan di dalam segala hal. Wa imma di dalam duduk, wa imma di dalam berdiri, wa imma di dalam kita guring pun mudah-mudahan diingatkan lawan Allah. Terkhusus mudah-mudahan di akhir umur kita ingat lawan Allah Ta'ala. Mudah-mudahan diingatkan karena itu pang sudah paling ujungnya, paling finishnya, paling poinnya kita kira di situ. Namun kita ingat, insyaallah setengah ulama mengatakan selamat itu kan. Insyaallah selamat. Makanya selamat itu yang paling pentingnya. Kalau paling penting selamat, biar bungas, biar banyak harta, biar tinggi jabatan, pun karena selamat percuma. Ya kalau lain percuma. Mudahan kita selamat berataan, keluarga kita selamat, anak jiran tetangga kita seberataan selamat. Mudah-mudahan orang tua kita pun juga selamat. Berkah kita, berkah Rasulullah, berkah orang-orang soleh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu